Tongthok achaima sal Aisrang Koloi. Nini thinang khum hai naithok tei sal tal hai kiting kwchwng wngwi bisi brum brumno kiphilwi manphlai mangno tongthung. Nini bisini pungmani salo nono kha kaham hamjakma yapharkha nini khapangni babu Solin Koloi tei nini khachukni ama Borsha Debbarma. Nini bisini pungmani achaima salo hamjakma kha kaham tei rwai yapharkha nini dadu Pradip Koloi tei Dosoroth Debbarma. Abo hai kheno teibo hamjakma kha kaham yapharkha nini nana Bimala Koloi tei Maitri Debbarma songbo haino. Tei yakhrai nainuk bodol eba nukhungni phasingtwibo haino nono nini o bisini pungma salo kha kaham hamjakma yapharo. Kwthang tongsa o swngcharo, langma tongsa o hayungo.